Praise the Lord. Ngodo nya, nou ka enye domenola fiyan, alo nou ka enye nyakode akola. Ame ka we enye amesi yo ate ou, anye gbe do na men la ou. De amesi ame ate ou, anye kukude la alo nyakode akola la. Ou amesi, yuwa do kyoube mawpe ame, aye netia fiyan. Cucu de lao, alo, nyahada, acolao Leonto, o nono, alo ne, menye, nenema ola la Leoncu nu, la, nanyabe, ne leo, hamela melatroge, e ye, ana luvo, natural. Neo unto, etia, cucu de lao, alo, nyahode, acolao, alo, domenolao Leonto, o nunyanula, atro, luvo, dome ɖi la nye ame si mebɔ be woakpɔ o oh. ame si wòle be woanɔ gbagba ƒea ame si meƒoa nu o oh. ame si me mɔ ƒe gbɔgbɔ le ame si ate ŋu anɔ tsitre ɖe dome tsotsoa me na luʋuawo nyale ezekiel pe agbale ezekiel bla yevu avɛ kpokpoi bla tɔ. Me hle maw pou nya le apoto Yesu Kristo nan zarat lopeng kome. Me le ame ade zin le ou do me si achogli, si achitre de bagban fe, le unkou nye me de anyek balata, bena nye matron ou, kake nye mekpo deke ou. Nou ka tayen maw, mate yon akpo, ame ade si ade koukou de maw fe ame ou ta ou.

Bede ou. Men nye be mawe yue. Kake han. Ame ade ou glon e sya. Ame ka we ne sou soube. O nye dume non la ou. A lo nye hode akola ou. Le miapwe takpekpe ou me. Dume de la. A lo nye hode akola ou. Si ou nye buatame le. A lo. Ame si ou nye buatame le. A be alesi Samuel bu. David non vi. tsitsiwo ene eye wògblɔ be nyateƒee ame siawo nyɔ maawo medze na abe amegbetɔwo ene o amegbetɔwo kpɔa dzedzeme ke aƒetɔ la kpɔa dzi wòatsrɔ miaƒe takpekpewo ɖe maawo gblɔ na o be ame si doa gbeɖa la ƒe gɔmedzedze kple nuwui dzia eŋu alo enyɔ be ame deka na nye wokukuɖela alo wonya xɔ de akɔla tsɔ wo be ame akpe deka na nɔ asi o se ma de vi de arike o eye vi de arike ma nɔ eŋu o aposolo dufɛ gabriel dukɔwope fofo ŋutifafa ŋutifafa na miaka ta.